Men Bapuram Senar, B News 7 channel kelang kedo-an aphan neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini non neli kedo ke ladak Volongkom Aji irrigation alongle kethe kebi atum mate aron de pen kedo atum penang an aningkan pen kedo arjiding plui pen Karbi Anglong Autonomous Council pen order mate kurnoi damoi pu order pidet aphi ta alanglitum angthin achepathe lapen kethurthe kedamde ajok pini Karbi Anglong solangdo arat atum, rat atum chesong lapen council atum pen chesong rapet si pini labangso irrigation arum along kethe kebi atum mate aron de pen kedo atum aphan katharle pen katharlelo. Non neli along cameraman do, alangliphan lapu paklang aphansi bor-ilo. Pu langpon-ik tha. Jo alang forest atum, forest atum ta methang asai si klemlo. Ladak kove biri su kali. Lapen ladak ke aron ri pu alang ke chini, loithi tita bang atum ke lason keklem ke aning hang lake badu ta chini. Lasi pini ke forest atum ta methang asai ke keklem alanglitum hajar hajar amu do pini labangso Karbi alongle phelang mate department alongle cheraikom nang pu ajoksi pini department atum athak thurpaklo. Lasi non neli kecheng pen kejut nanglitum nanglangdun-ik bom, nanglitum aphan nangpaklangdun-ik bom. Cameraman lapu paklang-ik bom, alanglitum kove arong pini aron ri pen kedo atum si labangso akove ke-elo lapen kangram uilo. Non ke lasi Forest Department atum ta labangso adim pakhali nangji pu aning cherot thuk nangji, labangso arong amokha kechor ponlo, nangli langpon-ik tha. Lapu alangli atum ta Forest Department atum lo, alanglitum ta chepakoslo piklo, amethang atum keklem. Lasi ansose solangdo Karbi arat atum ta je emethang alongle phelang cheraikom nangji pu, lasi Karbi solangdo Karbi arat atum ta thurpak nangpo pusi solang sar arat atum thanpon. Lapen ong kaprek adim sitame eviction ji aphansi bang chesik bomlo, komantu tong eviction ponde lake mo aporsi nangthan-ikpo. Pini abirta ke lapu-an si ington-iklo, dome tangme kurvangthu.